Вӗсене сусӑр пулни пултарулӑха аталантарма чӑрмантармасть. Тӗп хулари Южный культура ҫуртӗнче куҫ курманнисем хушшинче илемлӗ вулакансен Чӗрӗ сӑмах конкурс-фестиваль иртрӗ. Поэзипе прозӑна кӑмӑллакансем 17 регионтан пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсемпе Леонид Петров корреспондент ҫывӑхрах паллашрӗ. Конкурс-фестиваль кун пек шайра Чӑваш Енре пӗрремӗш хут иртрӗ. Тупӑшӑва Шупашкарта йӗркелеме куҫ курманнисене пӗрлештерсе тӑракан Мускаври тӗп организаци сӗннӗ. Хӑнасем Архангельск, Иваново, Краснодар, Саратов, Мускав, Екатеринбург, Омск тӑрӑхӗсенчен, Пушкӑрт Республикинчен пуҫтарӑннӑ. Вӗсем тӑватӑ номинацире ӑмӑртрӗҫ. Сцена ҫине пӗрремӗш тухакансем Ярославль облаҫӗнчи артистсем пулчӗҫ. Владимир Нетужиловпа Анна Князева Иван Крыловӑн юптарӑвӗсене шӑрантарчӗҫ. Вӗсем уйӑх ытларах хатӗрленнӗ. Чи кӑсӑкли тӗрлӗ хулара пурӑннӑран репетицисене скайп урлӑ ирттернӗ. Владимир пушӑ вӑхӑтра та юптарусемпе кӑсӑкланать. Шкул вӑхӑтӗнче драма кружокне ҫӳренӗ. Ҫакӑ сцена ҫинче тӳрех сисӗнчӗ. Вӑл пурне те хӑйӗн ӑсталӑхӗпе тыткӑнларӗ. Артистсем текстсене Брайль шрифчӗ тӑрӑх вӗреннӗ. Гражданла патриотика тата ушкӑн номинацисенче хутшӑнакансем йышлӑ пулчӗҫ. Вӗсем Александр Твардовскийӗн, Константин Симоновӑн, Василий Шукшинӑн, Антон Чеховӑн тата ытти паллӑ поэтсемпе писательсен произведенийӗсене янратрӗҫ. Эпир хамӑр ҫакӑн пек конкурса хамӑр республикӑра ҫынсене пултаруллисене палӑртас тесе сентябрӗн уйӑхӗнче ирттертӗмӗр. Ну, вӑл лайӑх иртрӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпала кам лайӑх выступать тунӑ, хӑйсене кӑтартнӑ ӗнтӗ, вот ҫавсене заявка парса ҫав ҫынсем хутшӑнаҫҫӗ. Республикӑри куҫ курманнисен пӗрлешӗвӗнче 2400 ытла ҫын шутланать. Иртнӗ икӗ ҫулта вӗсен йышӗ палӑрмалла чакнӑ. Кунта медицина витӗмӗ пысӑк. Конкурса Чӑваш Енрен пилӗк конкурсант хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсен йышӗнче Куславкка районӗнчи Ольга Баимкина. Вӑл чӑвашла вулакан пӗртен-пӗр ҫын пулчӗ. Чӑвашла та юрать тесе каларӗҫ те, ман пӗрне питӗ чӑвашла вулас килчӗ. Ача чухне те шкулта вӗрентнӗ пулнӑ вӑл арҫурине. Темме вот питӗ кӑмӑла кайнипе ҫынсене те ҫавӑнпа паллаштарас килчӗ. Икӗ куна пынӑ тупӑшура пурӗ 60 ытла конкурсант пултарулӑхне кӑтартрӗ. Ӑмӑрту ӑсталӑха туптама май панипе пӗрлех куҫ курманнисене туссем тупма пулӑшрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Михаил Солин.